Oh, ne jirpi an call la. Hello. Hello. I, hem si do ma oi? Oh, hem si do oi. Eh, nahok ta bar bedet ma? Dam thai bedet lo ke jo. I, koson lo oi, la madam ai ke dun nang bo. Oh, konat lo? Itum kachinghon CM sir atum arong lo ti oi. Oh, Dongka di. Oh, heloving lo jo dun-i ta. Heloving ke, oi, pini pekok chipon pide ta chok bo, katora ta doji ekdom tovar kedam he. Eh, lason ke heno lo nang ta. Eh, methang ajutang along ke, methang a-dress si che-enpon nangpo, methang a-pending si che-enpon nangpo. Ne ke ekdom Karbi a-dress ipon dap oi khonjari he, lasi si ipon dap pu. Oh, lata kalang lo oi di. Ekdom peseleng chiphang varpon lep po oi ne ta. Oh, lason si kenangpo. To chok ante mo chikhobor nang de. I mo kedun chihot he chikhobor tho nang ke. Oh, Joyram anta call nang lang, Joyram thapo so. Oh, hello. Oh, Joyram, pi khobor lo? Oh, mesen lang, nang ke ante? Mesen lang. Oh, chenam ta nangtum anat lo di, la madam ai ke. Oh, dak netum arong lo ke. Te bo het lo di hem pen. Ason lo ante, netum aphan ke nangpajui pon nangpo. Vangnon, vangnon. Nangpajui pon non de. Nang methang arong mati, netum ke ladak ke methang arong kalidet ke. Karbi Anglong lo mati anta ho. Karbi Anglong lo ti sitame hadak le, ne methang thek kalidet mati, amatsi lo. Karbi Anglong e chedam nangpo nahok ta. Chok chok vangpo de ante. Eh, nang lo nangpajui pon nangpo. Oh, mo vang de nang call non he. Ah, de ante. To tangte nanglitum chesik ik-et lo ma? Neli ke chesik ding si dolo jo. Non kevangji Dongkamukam ahavar along Karbi Lammet Amei kepadoponji achiklo lake, laso achiklo amarlo Therepo, atarik labangke 23 lapen 26 arni si padoponpo. Kardom, kedamtang ta neli channel along Lammet Amei aputhak neli pipon-etlo sitame COVID-19 ajoine date abang postpone ik-detlo. Lasi sitame ning chepa-oi nangne, non kevangji There niphai 23 pen 26 an pangcheng pon ikpo, mate padopon ikpo. Lasi nanglitum kadokave ta nangchetongdunpo pusi ning thilo. Neli ta chetongdunvekji athe neli ta Karbi pilo. Sitame Karbi Lammet Amei ke neli thekdunlong, dunde pen lang. Kaita apor chetonte lapu lapen kam do lason apot dunlongledet titi si ke-ong, lasi pining abangke neli sai le do-o pusitame neli chetongdunji aphansi bor-ipo, chetongdunvekpo, lasi neli non pensi neli chethekding. Lasi kadokave sitame chetongdun lonang, liro champidun lonang, atheke Lammet Amei ke arnivang pule kedo ta kali, lasi laso arni an ke ilitum methang ajutang aphan aliro champidun lonang kadokave ta nangpaledunpo pusi neli sitame ning thelo, lasi neli kepaledunvekpo. Methang methang apindeng pen nangchepindeng non, aliro champidun hurhur lonang, lasi Dongkamukam ahavar along kadokave ta hadak chetong lonang. Lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale. Lasi nepi alam ne chinghon chenam. Lasi kadokave ta Karbi Lammet Amei along le mo chetong lonang. Kardom.